Сәлем достар, мен каналыма қош келдіңіздер. Қазір влог басталмай тұрып, алдыңғы влогтарымда уәде бергендей, адамдарға сәлем жолдайын, қызық болса тыңдаңыздар. Назерке Нұрлыбаева, Мөлдір Нұрберген, Жұлдызай Сұлтанбек, Бибарыс, Мис Ақниет, Гүлсезім Советова, Айым, Қаракөз, Толғанай, Динара, Мис Амина Кизет, Айдана Анықбек, Гүлзат Сатай, Сымбат Аманқос, Ақырке Шерпадинова, Дилназ Дүйсен, Айгүл Сабыр, Аружан Ануарова, Ақырке Кенестір, Көркем, Мисарука, Жансая, Асхат Жолпанқұлов, Ирасыл Қанатұлы. Сендерге Ботафлайдан жалынды сәлем. Сәлем достар, мен жаңа влогыма қош келдіңіздер. Алдын влогты көрсеңіздер, сабаққа шықпадым деген болатын подаркаларменен. Көрмесеңіздер, көріңіздер, ішінде не бар екенін білетін боласыздар. Мен бүгін осы жылдың соңғы сессиясына бара жатырмын. И кешке жақын шуға, құдай қаласа. Кассетеден ең қыздар барымыз бір жаққа жиналып, үшеуміз ғой, бір жаққа барып, подаркаларымызды беріп, тілектерімізді айтамыз. Одан кейін қоштасамыз. Вот, дала суық әрине. Таңғы сағат 9. И мен сессияға кеттім. Достар, біз осы жылдың соңғы сессиясын жауып тапсырып біттік. Жақсы болды. И қазір мен Блин Тудейге келдік. Мінекей. Екі адам менен, екі қыз менен бүгінгі осы жылдың соңғы кездесуі болады қазір. Вот, заказымызды күтіп отырмыз. Сыйлықтарымызды береміз еще. Барлығымыз суреттеріміз, мен суреттеріміз, сыйлықтарымыз, мен сыйлықтарым. Онки. И бізде тамақтарымыз да келіп отыр уже. Қазір айтып сұрақ жасаған сізге. Кім бірінші сыйлайды? Сулифа. Арай бірінші сыйлайды екен. Сулифа. Блин, сулыч. Давай, Арай, бастай. Бірінші кімге бересің? Потом тілек айтамыз, хорошо? Бірінші беріп алайық. Бірінші Мерейге бар, Мерейдің эмоциясын көреміз, ашқан айтып, потом менікін. Мерейдің эмоциясын көреміз. Мерейге, Мерей хотела лампочку, ну, то есть лампу, лайт-лампу, чтобы фотографироваться. Сөйлік өтетін цвет. Ооо, потом... Айтпай берсең, өзі ашқан эмоциясын көреміз. Давай, аш көрейік эмоцияңды. Конфет! Йоу! Давай, ана ашадан ашасын ба? Блок ашадан ауын. Она и это сама упаковала. Молодец. Упаковка джинки. Вместе мы его не видим. Да сколько ты ваш выгорит? Где что я съем, я не знаю, кайф, видео. Вау, что, огромный кида можно? Я сотка растила. Меня кида ебар. Ага, что? Так, вот я. Мега потом, каст, мне собственно, я видео. Так, рахмет. Так, караваем, видео караваем. Нет, не го. Так, подожди. Так, на умири, саган. Давай. Там сейчас не осталось ни один. Корма счастья внутри, еще не счастье. Дұрыс бердің ба? А, иә. Нормально ма? Так, енді. Пока палетка тиме, которая хотела. Так, Арай, жаңа жылмен келеді сан. Сен тұтан ала тұрайын. Убеди свой подарок. Давай. Сторону дейін. Бисмилля. Анау, мен ана сағатты тексергенде продавец жартын жыртып байқамайшы. Круто! Мятная сказка, мен так я хотела. Тілекті потом іштерінен оқисыңдар ғой жазғанша. Круто, круто. Эмоциялар это самый күшті подарок қой. Қайсапа. Давай, Арай. Вау! Круто! Тағы палетка. Палетка. Ек, біраз мені дейін жоқ етін. Джона, рахмет! Жа, подожди, это еще не все. Смотри, у меня бьюти блендер еще порвался как раз. Джона, еще сладости. О, тут еще косметика. Мя еще тағы бар. Масочкам, что она? Масочкам, она на турбе. Я здесь
Я обычно маска. Киндер сюрприз. Киндер. Мені ішін жинан қара. Садыстан шығарайын ба? Да. Мені. Вай. Мықты. Мынан ақтын алын? Па, олдым. Так. Мынан да ешеген бе? Мен ой кезге келдіп. Мен эмоция көп шарамайым, сондықтан да потом үйге барғасы айтамын сіздерге. Мен садысыға қатты қуандым, особенно мынаған. Бірінші көрдің десе. Ябай, көп сладости, турар айтқанды. Так, так. Ой, ау, онша емес деп жүремін, наконец-то ашып көреміз қазір сразу. Мен әдейі күштісін таңдамадым, сұртай. Ана кеше ғана мен алдыңғы блогта мен сіздерге айтқан болатын. Блогер мен блогер. Иә, мен YouTube-ға шықпай. Блин, прошел час деп. Чу, алмайсыздар. Короче, мен жаңа жол бөлім онша емес деген, сондықтан да мерей как раз. Владимир Жайпшин. О, менде де масочка бар. Круто. Тоже мынандай бар. И? Пудра. Да, пудра. Салафан отырашып айып қойық, я, вот пудра. Вау, қазір. Ой, рахмет. Қазір табы күшті жасы өз украшениялар менде. Вау, қараңыздар, мен жасы мен қалаған, короче, ондай лицо. Лицо, деймін. Адамның беті тұратын, ондай. Мен көптен бері алым келген болатын, вот. Рахмет. Арайдың подаркасын ашамыз. Мен үш көріп тұрмын. Сен конфеттің күшті екен? Так, қалай ашамын? Конфетті ғойш? Аша берсе болады? Иә, иә. Шо, мята. Я мята люблю, поэтому. Так. А клубничного не было? О, қараңдар шығы қаншама. Шоколадка. Мен енді вообще упаковка ашқаны вообще. Қараңыздар. На, саған. Попробуй. Тұрғандай, короче, ішіне нандай болады сүйген бойынша. И кітап, кітап, кітап. Мемуарге шығы. Мемуарге шығы. Көп темір оқығын де жүген. Рахмет, үлкен. Рахмет, үлкен. Достар, бірімізге сыйлықтарымызды беріп, тамағымызды ішіп, болдық, тойып. Өте күшті осындай подарка берген, маған бәрінде берген ұнайды, яғни адамның эмоциясын қарап, қалай қуаныватыр, дұрыс өзінің сыйлық тапқаныңды бақылаған ұнайды. Сіздерге кішкене болсын жаңа жылдық көңіл күй сыйлай алдық деп ойлаймын, үміттемін. Вот, и қазір мен сағат 1 болды, мен үйге баруға тырысамын тестік, и біз үйге барып тағы чемодан жинаймыз қазір шуға. Достар, мен үйге келіп ұшы, апыр-топыр бәрін жалғатыр, қараңыздар, 1, 2, 3, 4, ноутбук, инандай сумка, просто ужас болып шықпатыр, короче, болды, біз кеттік. Чемодан жинайтынымызды видеоға түсіреміз де, бірақ өкінішке орай түсіре алмадық, өйткені вообще уақыт деген өте тығыз болып кетті, біз уже бір бөлеміз күтіп тұр, сондықтан да біз жүгіріп тесе шығамыз, кеттік. Кеттік, шығамыз, қаншыма пакет, еще мен штатив. Блогер болған қиын. Қараңыздар, Анель бөлемізбен кездестік, Анель. Затымыз көбейді екі есе. Бауқы такси ұстайын деп отыр, қазір көреміз қаншаға ұстаймыз. Біреулер 2000 дейді. 2000 дейді, екіне келіспей тұрмыз. Суықтардың бәрі Алматыға шықтық. Қараңыздар, барлық суықтардың бәрін кездестірдік. Келді ма? Иә. Әрі, привет, передай. Біз шуға келдік ұжы. Шуда, кстати, қалың қар жатыр. Даже Алматыда ондай қар жоқ. Прям суық емес, но қыстың қыс сезіледі. Вот, көп подаркалармен. Ой, трактор жүр бізде вокзалда. Достар, мен уже үйдем кешеге келгем негізінде. Вот, біз бұл қазір елка сектеп жатырмыз. Мама қазір құрады. Бірінші рет өмірінде. Балқа кетіп қалды, балқа сүйтін негізі. Мен қазір чемоданымды да босаттым. Анаңды ашып берсеңіз. Мама, балаларыңыз келгеніне қуаныштысыз ба? Конечно, қуаныштым.
Аллаға шүкір, үйім базар болып қалды. Е, мама, неттенші анды, не жаңа жыл, келетқан жаңа жылға тілек айтып қойыңыз. Келетқан жаңа жылымыз құтбереке алып келсін. Жақсы жыл болсын. Біздің отбасымызға, Қазақстанымызға, бүкіл елдің бәріне құтты берекелді, нәсіпті жыл болсын. Деніміз сау, бала-шағамыз аман болсын. Бәрі тілек айтып қойыңыз ғой. Не, привет деп қойыңдар. Мен сағындыңдар ма? Иә. Козелка құрамыз е бірге. Вот саған шай керек пе? Айдай сұлайсың ба? Құрлан, сен оларға деп құрдық. Қазір мен хан шайымды бояндырып жатырмын. Көзім жұм хан шайым, көзімді жұм. Жай жұм жай. Қазасем? Ана мен қойсыңдаршы? Жоқ, ол мен болмайды. Неге қатты, не болып кетеді? Так, енді қайсы маңғараш, хан шайым маңғараш, маңғараш, маңғараш. Қазір хайлайтер жағамыз. Чтоб хан шайым сиркала. Новый хайлайтер. Көрдіңдер ма, күшті? Так, помадандағы тағы бір жағы жүрек. Әдемісің жағысын, жақсы? Осы әдемі. Ол тұс әдемі емес. Түк әдемі емес. Бұржан, сөйлемес бүйде тұрып отқан бол. Тей, жеме, жеме болмайды. Битпей, қашай маңғарш? Бұлай все, наговоримся. Халюбуйтесь, ханчай именем. Ханчай. Ханчай. Мен, куда мен кездестим наконец-то. Зарина мене без ай вот гость беген Айдана. Айша. Тоже без ай. Мен, ты не посетишь? Привет. Что? Секретный майли для камеры. Ты нас вообще очень редко курсаешь в влог на своих алматинцев. Но мен сеня мен бірге бастадым го бұл. Может, мне алматинцевар менен аптасына 5 лет бірге болатын. Нет, ну когда мы видимся, ты же можешь. Потому что мен больше с вами время уделять хочу. Ну давай. Так, какая тема была? Блогерство. А, кстати, особенно меніші. У меня очень мало фоток с ботой и видео. Потому что мен шынайы өмірде сіздермен көп уақыт өткіземін. А? Ага. И вот осыдан кейін қалай сені айтуға болады. В смысле, сен говоришь? Никчемный, қанша табанда болады. Бірақ адам бар дейді ме сонда? Тай, достар, мен уже үйге келдім. Мен бүгін бір жаңа сырғам тақ барған болатынмын. Алдыңғы влогта қыздардың сыйлығынан көрген болатынсыздар. Или осы влог бүгін үш влог деп жазып кеттім. Қалай шығып жатқанын, кім деген кейін, қандай влогтан кейін не влог шығып жатқанын. Вот, и менде андай майка и андай кардиган. На кардиган өте күшті. Яғни бұл свободный тұрады. Мен бүйтіп бір иығын ашып кигенде ұнатамын. И бұл Вайкикиден алған болатынмын мен уже күзде бұрында. Вот, и қазір мен YouTube-қа жаңа влог салайын деп жатырмын.